Marek Dąbrowski, Bocian i Żabka. Skacze wciąż zielona żaba, wiedząc o tym, że jest słaba. I tak żyje sobie błogo, kryjąc się przed kaźnią srogą, bowiem wkoło zagrożenie kryje się za każdym cieniem. A gdy plusk robi do wody, to ze strachu nie ochłody. Długie ma nogi bociek stary i choć na nosie okulary, każdy on ruch widzi na łące, powietrze zimne czy gorące. Bowiem on z dawna nauczony, królem on w trawach bez korony, że każdy wokoło nogi ruch od lat oznacza pełny brzuch. Żabka, wskakując do wody, nie widzi już żadnej przeszkody, aby się ukryć pod liściem przed boćka starego przyjściem. Nie wie też ona, o nie, że bociek woli gryzonie. Żaby je rzadko tak się składa, bowiem owady zazwyczaj jada. Czytał oczywiście Tata Mariusz, czyli Mariusz Rzepka. Jeśli podoba Ci się to, co robię, wpisz w Google krzyżyk Tata Mariusz i wybierz najwygodniejszą ścieżkę do pozostania na bieżąco. Ilisku, dzięki, że jesteś i do usłyszenia.